I believe in walɛ cäŋ kä 2022 kä pay 10. Ruɔ̱n 2025. Ɛ mal kɛɛliw jɛ wä kä yɛ cɛ iner. Ŋän gatdun ɛ Michael Ror Waw Ga̱a̱y. Dee mi thiec ɛmɛnä dee lɛr yɛ yɛn cië maar diaal. Nuɔ̱ɔ̱r community. Amɛ tɛl di̱t mi di̱t ɛ luek. Ɛ luek mi wä kä kɔn diaal. Ni kä cabab tin tɔni ŋuɛ̈tni. Dholi nyiet ɛmɛni dholi ŋuɛ̈tni. Ɛmɛni nɛ kɔn diaal kulu liɛp bi yɛ kɛ luth. Kɛ ɣöö denɛ rɔ̱dan, denɛ rɔ̱dan luɔth. Denɛ rɔ̱dan respect. Ci gat mi tɔt cɛ ram mi di̱i̱t cɛ i̱ dee kueth. Kä ci ram mi di̱i̱t cɛ gat mi tɔt cɛ i̱ dee kueth. Denɛ luc tekädan ila tekɛ kɔn kɛ nhiam. Min thilɛ cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mi dee wut nuɔ̱ɔ̱rä kueth. Kä thilɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä mi dee cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä kueth. Denɛ luc ni tekädan idan ila luɔth ni rɔ̱dan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ni kɛ luth cieŋ taŋ inä wen kä kɔn. Min la luɔth ni ram mi te nhiamdan. Ram mi lät kɛ ɣöö nɛnɛ bi wei bi gɔaa banɛ jɛ luɔth banɛ jɛ ka̱m wiandɛ kɛ ɣöö ji̱n. Ɛ ji̱ ram mi gɔaa mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi generation bɛ lät kä kä. Kɛ bi do̱r bɛ lät kä kä. Ta̱nɛ kɛ nɛ kɔn te denɛ luɔth ɛlɔ̱ŋ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti canɛ ruaacni kɔn ti jiä cikɛ dee cop kä kɛ. Ce̱tkɛ panani kɔnä ti ci tɔ̱ panani diaal bä. Ce̱tkɛ gatdan panan Gordon Kɔŋ. Kɛ ŋa? Kɛ panan Kaŋ Jɛy Jɛy. Kɛ ŋa? Kɛ panan Nya Jɛy Jɛy. Kɛ ŋa? Kɛ panan Manyaŋ Keluɔn. Kɛ ŋa? Ce̱tkɛ ta̱a̱ tekɛ panani tin kɔ̱ŋ tin tɔ̱ marumin tin ala ramu ta̱a̱ te gua̱ndan ni Gatdet Cɔɔlir. Ta̱a̱ te gua̱ndan ni Riɛl Ba̱ny. Amäni nɛy tin kɔ̱ŋ ti ya ciötkiɛn ŋäc tin nhɔak kɛ ɣöö nɛnɛ ba di̱i̱t ba kɛ ka̱m raar kɛ ciöt dhɔaaran ɛ kɛn. Ɛ kɔn nɛnɛ panani kɔn in te tekä tin ci pay kɛ ɣöö nɛnɛ dee di̱t ti gɔw dee kɛ ka̱m raar kɛ ciöt wec. Gaari muɔcnɛ kɛ respect. Luɔthnɛ kɛ. Ce̱tkɛ gatdan ni Gordon Kɔŋ. Thi kɔn panan mɔ bi bɛ wiaa do̱r ma ben ɛmɛ bi Gordon Kɔŋ bɛ liny. I believe in nɔnɔ diël jɛ ko̱n nɛ bɛ lɛr. Ɣän mi latdɛ ni jɛ nɛ ɛn jɛ puc jɛ ni ɣöö nɛ kɔn täämɛ ci thil luth mi di̱i̱t cɛ tekɛ kɔn. Kä mi wan wä cop kä panan mi wi̱i̱ lëëp kɔn mi wi̱i̱ kɛ wä cop kä panan mi ce̱tkɛ ta̱a̱ tekɛ Gordon Kɔŋ. Kɛnɛ panan Kaŋ Jɛy Jɛy kɛ panan ni Nya Jɛy Jɛy. Amäni Manyaŋ Keluɔn nɛy tin kɔn ila pay kɛ ɣöö nɛnɛ ba di̱t ti gɔw ba kɛ ka̱m raar kɛ ciöt dhɔaaran kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Bi community dan bɛ da̱k cɛ bi gɔaa. Kɛ ɣöö guɛy jɛ wuni tɔ̱tɔ̱nä. Thikɛ ram mi leny kɛ kɛ kɛn. Ce̱tkɛ ŋa̱ ce̱tkɛ Nyapal Lul Yuel. Nyapal ɛ panan mi gɔaa. Kɛ ɣöö cɛ di̱t ti gɔw yɛ ka̱m raar kɛ ciöt nuɔ̱ɔ̱rä. Mi la tɛkɛ nyin kɔn ti la̱tnɛ. Nɛy ti tɔ̱nä cuɔ̱nɛ kä marɛydiɛn. Nɛy ti tɔ̱nä cuɔ̱nɛ thokdan cuɔ̱nɛ kä ca thi̱n. Mi tɛkɛ mi go̱o̱r nɛn ɣöö nɛnɛ banɛ la̱r kä community kädan. Dhaŋnɛ kɛ lär lär. Dhaŋnɛ kɛ jiön nɛnɛ kɔn tɛkɛ mi ba lär lär. Kɔn nɛy tin cual kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ba kɛ yua̱t tɛlponi. Mi luäŋ raan jiɛɛn bɛ ben kä kɔn. Mi wec wä jiön nɛnɛ ŋän ca bä cop. Ciɛ ɣöö nɛnɛ tɛkɛ mi di̱i̱t mi yɛ lo̱o̱n jɛ. Ɣöö nɛnɛ yani wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛkɛ yom inan in bɛ puɔ̱nydu bɛ lɛ luaŋ. Mi ki̱ndɛ puɔ̱nydu luaŋ kɛ jɛn peter ɛmɔ. Mi yɛ puɔ̱nydu luaŋ kɛ jɛn peter ɛmɔ. Ciɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ lo̱k. Ci moc jɛn. Mɔ mi naan in go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bä la̱r yɛ. Ɛ kɔn nɛnɛ nɛ kɔn tin te panani. Ce̱tkɛ ta̱a̱ tekɛ Ka̱a̱ŋ Jiɛc Jiɛc kɛ gua̱ndan ni Gordon Kɔ̱ŋ. Min käm diit te gɔw ɛlɔ̱ŋ. Raar kɛ ciöt wecdan. Min thilɛ di̱t. Mi banɛ lip kä panan ma bi ben ka̱m mi run kɛ muɔlä tɛkɛ mi duɔth kä Kɔ̱ŋ. Kɛ tɛkɛ mi duɔth kä Ka̱a̱ŋ Jiɛc Jiɛc. Kɛ tɛkɛ mi duɔth kä Nya Jiɛc Jiɛc. Kɛ tɛkɛ mi duɔth kä Nya Pal. Kɛ tɛkɛ mi duɔth kä Manyaŋ Kɛ Luɔl. Mi bɛ bä ka̱m raar jɛn. Guɛcni ɣöö nɛnɛ jɛn. Ca i̱ dee ŋäth bä. Ni ki̱n dee nɛy ti ŋuan dee kɛ ruac thi̱n lakin ca i̱ dee ŋäth. Kɛ ɣöö kui̱ min ya duth ɛ Kɔ̱ŋ kä kɔn. Kɛ ciöt wecdan kɛ ciöt Nuɔ̱ɔ̱r community kui̱ jɛ. Rɛy ruacni kɛ diaal nɛy ti kɔn. Ciɛ ŋi̱dhiɛn ni cäŋ. Jɛn ɛ muc mi ci pɛn puɔ̱ny ran. Mi ka̱m kɛ jɛ Kuoth köön ɛnɛ tɔ̱tɔ̱ni bikɛ lat kɛ ciöt do̱run kɛ wecdun. Wiani tin kɔn la lat kɛ Kɔ̱ŋ. Mi la li̱iŋ kɛn ciaŋä kɛ tin kɔn la lat kɛ. Ɛ Ka̱a̱ŋ Jiɛc Jiɛc. Ji̱n bɛ dee ŋa̱c yɛn ɣöö nɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ni thil mi ka̱m kɛ raan ɛ raan. Ɛ ni̱n käm raan duɔ̱ɔ̱r ɛ ni Kuoth in te nhial. Ɛ ŋän nɛnɛ please amul isabdun kä amul isabdan. Kɛ gaari tɔ̱tɔ̱ni kɛ nyimani kɔn ɛ tɔ̱tɔ̱ni cuɔn ɛ thuk kɔn cuɔn kɛ kueŋ thi̱n. Ɛ jɛ ruac nan in go̱o̱r ɣöö bi kuën yɛn nɔ. Ɛ ŋän nɛnɛ luɔ̱thni panani kɔn tɔ̱tɔ̱. Luɔ̱thni kɛ kuan kɛ respect. Lam nɛy ti ci lät kɛ ciöt community kädan kɛ ciöt wecdan. Kɛ wuni te ci bä ruëëc rɛy society kädan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö ca mä jak kɔn ko̱n ɛnɛ bi buɔ̱m kɛ kɔn mi banɛ la kiɛnɛ. Kɛ dhäman ni nani nɛ min wä kɛ kɔn ko̱o̱r kɛ dhäman ni nani jak kɔn ya banɛ di̱t ɛmɔni ban jɛ ki̱r bi puɔ̱nydan bɛ päär. Ce̱tkɛ ta̱a̱ nani la mi la lɛrkɛ ɛ Gordon Kɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö nɛnɛ kɛl mi yi̱ŋ dhal kä Sudan da bi raan la jiɛc i̱ bɛ wee Nuäär i̱ cäŋ ram cieŋ kɛ ciaaŋdɛ bɛ wee Nuäär. I̱ lo̱o̱ bɛ wee Nuäär. Ɛ tɔ̱tɔ̱nä di̱t ɛmɔnä mi wee go̱o̱ri jɔkdɛ. Ji̱n dee ji̱n Gordon Kɔ̱ŋ dee respect. Ɛn ɛ bä kä Ka̱a̱ŋ Jiɛc Jiɛc. Ca bä lɛ cop ko̱o̱n ɛnɛ ɣän kua̱ läth ni diitkiɛn. Lakin panani tɔ̱tɔ̱ni gaari kä ŋä kua̱kɛ respect ɛlɔ̱ŋ. Amɛni nyiri da̱ŋ rɛw kua̱kɛ respect ɛlɔ̱ŋ kɛ wianikiɛn. Kɛ ɣöö guic jɛ puc ɛn ɣöö nɛnɛ tin diaal in kɔn in la la̱t rɛy tëë kädä kɛɛliw kulu. Mi ka wiaa wur mi cɔal kɛ Gordon Kɔ̱ŋ mi ka i̱ liŋ. Ca i̱ luäŋ ɛ lätni kɛ wiaa Ka̱a̱ŋ Jiɛc Jiɛc kɛ wiaa Nya Jiɛc Jiɛc. Ɛmɛni wiaa wur kä mi cɔal kɛ Manyaŋ Kɛ Luɔl. Mi la puɔ̱ny ɛ wi̱i̱ kɔn thi̱n. Mi ka kä liŋ ɛ wiaa ni tɔ̱tɔ̱nä. Kari lɛr mɔni la dhal ŋä. Lakin mi cɛ wiaa Gordon Kɔ̱ŋ mi cɛ no̱o̱ŋ lɛr mɔni yɛn wa̱i̱ wä lɛr yɛn wa̱i̱ wä thuni thiaŋ bɛ thuk. Gordon Kɔ̱ŋ ji̱n panan mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä Nuɔ̱ɔ̱r community. Kuoth wec bɛ te kɛɛl kɛ ji̱. Kä la tin kɔn in la lɛr kɛ nɛy tin kɔn yi pel. Gordon cukɛ liŋ wër kɛ wä nhiam. Lakin I believe ci tin kɔn in la lɛr kɛ cikɛ liŋ. Ca ni tin kɔn in dee community mɛn dee kam nhial kɛn. Including Ka̱a̱ŋ Jiɛc Jiɛc. Including Nyapal Lul Yuel. Gaar wiak kɛ wä nhiam. Ɣän cɛ nhɔk lɔ̱ŋ ɛn walɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ŋän bä te kɛɛl kɛ yɛ. Kä bä tɛth lɔaacdä mi di̱t ɛlɔ̱ŋ bɛ lat kɛ ciötdun. Kɛ ɣöö ŋän ŋa̱a̱th yɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä ca i̱ ŋäth kɛ pua̱nykun ŋa̱a̱th yɛ kɛ tin kɔn in yia lät kä Nuɔ̱ɔ̱r community. Tin cia lät kä Nuɔ̱ɔ̱r community, tin yia jiɛc ni Nuɔ̱ɔ̱r community. Min sifir ɛmɛni akir. Ci nɛy ruac kɛ tin kɔn in la markɛ rɛy ruaacni tämɛ nänɛ, tämɛ nänɛ la ci nɛy tɔ̱tɔ̱nä. Cikɛ agenda ni kɔ kä cikɛ tin kɔn in tin tɔ business ni kɔ, business ni kɔ kɛ wianikun, math la ni kɔ kɛ wianikun in kɔn in tin cia lɛr kɛ ciötda. Nya Jiɛc Jiɛc wër kɛ wä nhiam. Ji̱n nya Nuɔ̱ɔ̱r mi bum. Yɛr kɛ wiaadu nani la lat ni ciaŋä wiaa mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nhɔk kɛ ji̱ nyimaar, including David Manyaŋ Kɛ Luɔl. Gɛr Kɛ Luɔl ɛ ji̱n wur mi bum ɛlɔ̱ŋ. Ji̱n wur mi gɔaa. Wiaadu wiaa mi gɔaa. Ti kɛ wiaa mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ rɛy community kä. Shukran. Ɛ jɛ ruac nan in dee la̱r yɛ. Bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Ɣän gatdun ɛ Michael Rur Waw Ga̱a̱y. Thank you.